Mae Rhondda Cynon Taf yn gartref i dros 234 o filoedd o bobl. Dyma un o'r cannoedd ar filoedd o gartrefi rydyn ni'n ei gwasanaethu yn y sir. Rhondda Cynon Taf gyda'n gilydd! Mae'r cyngor yn cynnal cannoedd o wasanaethau, o gasglu sbwriel i bryd ar glid. I drigolion o'r cryd i 100 oed a rhagor. Gan wario tua 4,500 o bunnoedd i bob cartref. Rydyn ni'n ymfalchio yn ein gwasanaethau, ond yn y blynyddoedd diwethaf, fel pob cyngor arall yng Nghymru, rydyn ni wedi cael llai o arian i'w cynnal nhw. Enghraifft, wrth bennu cyllideb ar gyfer y flwyddyn hon, roedd rhaid i ni gau bwlch o 30 miliwn o bunnoedd. Y bwlch ydy'r swm o arian sydd ar gael a'r swm sydd angen arno ni i gynnal ein gwasanaethau i'r un lefel ag y llynedd. Gan ein bod ni wedi llwyddo i gau bwlch eleni o 30 miliwn o bunnoedd, rydyn ni wedi pennu 8 miliwn mewn arbedion effeithlonrwydd a dros filiwn drwy newid strwythur ein uwchswyddogion. Ar ben hynny, rydyn ni wedi gorfod gwneud penderfyniadau anodd iawn o ran ein gwasanaethau yn y dyfodol. Yn anffodus, mae'n debyg bydd y cyngor yn gorfod gwneud penderfyniadau tebyg yn y dyfodol. Gan dydyn ni ddim yn gallu gwario arian sydd ddim gyda ni, bydd rhaid i ni bwyso a mesur pa wasanaethau rydyn ni'n ei cynnal yn y dyfodol. Felly, beth all y cyngor ei wneud? Beth am gynnal gwasanaethau mewn ffyrdd gwahanol? Bydd y cyngor yn parhau i edrych ar ffyrdd o wneud newidiadau i'r ffordd rydyn ni'n darparu gwasanaethau. Enghraifft, rydyn ni'n parhau i gynnal gwasanaeth pryd ar glid, 7 diwrnod yr wythnos, ond wedi gwneud newidiadau i'r ffordd rydyn ni'n gwneud hynny. Rydyn ni'n hefyd wedi adolygu sut ydyn ni'n gwneud pethau, gan gynnwys oriau agor ar gyfer gwasanaethau fel canolfannau hamdden a i bob un i wneud arbedion, ond gan gynnal y gwasanaeth yn gyffredinol. Rydyn ni hefyd am newid y ffordd rydyn ni'n darparu gwasanaethau cymdeithasol i gynnig darpariaeth we a mwy effeithlon. Byddech chi'n codi treth y cyngor felly? Wyddwch chi mai dim ond 1 bunt o bob 5 mae incwm o dreth y cyngor yn darparu i'r cyngor i'w wario. Mae cynnydd o 1% yn rheth y cyngor yn codi 600,000 yn ychwanegol. O roi hynny mewn cyd-destun i gau'r bwlch yn y gyllideb drwy dreth y cyngor yn unig, byddai rhaid ei godi dros 40%. Fyddai trigolion ddim wedi gallu fforddio hynny, a dyma pam rydyn ni wedi cyflwyno cynnydd bach yn rheth y cyngor a llai o wariant mewn meysydd eraill. Beth am i chi weithio mwy gyda phartneriaid? Byddai hynny'n arbed arian? Mae'r cyngor yn gweithio gydag ystod o bartneriaid i gynnal gwasanaethau, a bydd yn parhau i wneud hynny yn y dyfodol. Bydd hynny'n golygu gwario llai ar gostiau gweinyddu a rhagor ar gynnal y gwasanaethau sy'n bwysig. Oes modd i chi weithio'n agosach gyda ni yn y gymuned? Yn ddiweddar, lle bu gorfod i'r cyngor gymryd y penderfyniad i beidio chynnal gwasanaeth neu gyfleuster, rydyn ni wedi edrych ar weithio gyda grwpiau cymunedol i weld os gallen nhw gymryd yr awenau. Gyda chymorth y cyngor, sefydlodd Cymdeithas Datblygu Cymuned Ffynnon Taf a Nantgarw hwb llyfrgell pan geodd llyfrgell Ffynnon Taf a oedd arfer cael ei chynnal gan y cyngor. Now the heart has come back into the village. We are now a place where people come to meet, come for information and come to use whatever facilities that we have. Mae'r dull yma wedi gweld nifer o gyfleusterau a gwasanaethau yn cael eu cadw bydd ein cymunedau. Chi'n gwario llawer o arian ar gynlluniau drud. Beth am stopio hyn? Bod llai o arian i wario ar wasanaethau'r cyngor, rydyn ni'n parhau i fod yn llwyddiannus yn sicrhau arian mae modd ei ddefnyddio ar gyfer prosiectau penodol. Enghraifft, yr ysgol unfed ganrif ar 20 a'r ganolfan hamdden newydd yn Aberdâr. Laido Pontypridd, adfywio canol ein trefi a chynlluniau lliniaru llifogydd. Hefyd, mae'r cyngor yn buddsoddi mewn gwelliannau priffyrdd a meysydd gwasanaeth eraill sydd bydd ein cymunedau i gyd. Oes yna rhywbeth arall allan ni'n wneud i helpu?
Oeddech chi'n gwybod pe byddai llai o sbwriel ar lawr ein strydoedd, tipio anghyfreithlon a graffiti byddai'r cyngor yn arbyd dros 1 miliwn o bunnoedd y flwyddyn? Oeddech chi'n gwybod pe byddai trigolion yn ailgylchu mwy a lleihau gwastraff gallwn ni osgoi dirwyon enfawr gan Lywodraeth Cymru? Pe byddai mwy o bobl yn defnyddio gwasanaethau a chyfleusterau fel ein canolfannau hamdden a theatre, bydden nhw'n fwy canaliadwy mewn cyfnod ariannol heriol. Does dim amheuaeth y bydd rhaid i'r cyngor ostwng lefel a'r nifer ei wasanaethau yn y dyfodol wrth i'r arian grybachu. Rhondda calentach gyda'n gilydd! Rydyn ni eisiau siarad gyda chi am sut y gallwn ni ddarparu gwasanaethau yn y dyfodol.